Arakan Salvation Army loi Mog bagile maramari óiye de héçe bútore zobordos gorí zon solai dinor babote Bangladecor kessú manúic ókkole héndilla video ókkol dekí baade Rohingya ókkolore hono halote wafes di no faribo de hé thaim loi nar, ehón thaim Rohingya ókkol wafes zai faribo de na aca asé buli hoi nar. Bangladecor cricketor torfóttun héndilla kessú maincór torfóttun elan gorí de dahá zar. Ar sáte sáte hás gorí ene héndilla hono hoban Amerikar torfóttun héndilla háit din foijjonto Gazzar laraire bon goijjé buli hoi nar elan nama nelai diyé de inor kessú hóbor loi nar. Ar Pakistane héndilla UN or ukkán hísabe gorí nar UN or zimmadari adai goríbolla kucíc gorér de inor kessú hóbor loi. Ar hás gorí ene héndilla Bangladecor BNP torfóttun Cina mazé sofor óiye de ibá mazé hás gorí Rohingya ókkolore modot gorí wafes Arkan mazé dibolla buli hoi nar tará kucíc goríbolla hoi de inor kessú hóbor loi nar sáhadre. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Moro bái, muggu mala asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón, bála asón. Aijja óilde 2 tarík 7 Mac 2025. Moro bái, hás gorí ene Arakan Salvation Army r torfóttun zobordos gorí Mondur uttore ze ekkán hono hoban lamba bilot de héndilla Bodolafara buli hoó. Bodolafara gáñthir mazé lamba bilor mazé héndilla beci zobordos maramari goijjé de ibá mazé hás gorí ene héndilla Rohingya ókkol Bangladecóttu zade ar hás gorí ene Bangladecór Bormattú Bangladec aiyé de héndilla ekkán zagar mazé tará zira de thaim zaga hénnar mazé hás gorí Mog bagir torfóttun ARSA loi ene mukabela gorí ene yar age zaga hénna kobza gorí félai buli hoiyé. Foroborti ARSA ye kucíc gorí ene sairó dháke gif di ene héndilla gorí aró mottó Mog bagire hámla gorí ene zaga hénna ARSA r torfóttu kobza gorí loi félai buli hoi ene tarár torfóttu elan goijjé dahá zar. Ar sáte sáte héndilla zibá zon soillé de asé ibár mazé héndilla zobordos gorí maranor duara héndilla Mog ókkol lac ókkol feça feça ódde dola gorér. Ar hátiyar ókkol solo saman ókkol héndilla lac ókkolottu hári hári loi féledde. Iín Bangladecor kessú kessú manúic ókkole dekí enar baade yar age héndilla Arakan Salvation Army yátoba ARSA yátoba oinno oinno Rohingya hátiyar de ze party ókkol asé, ítara tháijje de mane ki ziín hátiyar de ze Rohingyar ziín hátiyar de ziín beggín ine Bangladec loi ene mukabela goríbolla buli hoi tará kucíc gorér de, tará uggwá héndilla gorí ene buijjíl. Ehón thaim mazé óiye zetór mazé mukabela gorí ene social media mazé video zetór mazé héndilla ARSA ye hotábattári sáte zetór mazé dhali diyé, héndilla Mog ókkolore mari mari ódde dola gorér, ar kessú kessú Mog ókkolore thal mari féler, ar kessú kessú Mog ókkolottu héndilla mora hono hoban hátiyar ókkol hári loi féler, ar ziyata Mog ókkolore dóri ene zetór mazé hotábattári hoódde iín zetór mazé social media mazé deikké. Te ehón Bangladecor mazé kessú héndilla cricket ókkol hás gorí enar social media mazé ham solade manúic ókkole ehón thaim mazé buzí faijjé de Rohingya zati hoóde ibáre hono uggwá maincé dóri enar, hono UN e, hono America e, hono China e, hono Bangladece wafes sóiyir uore hotábattári hoi na, razir abbot ói na wafes honodin di no faribo de nan sóiyi gorí tará ki gorí faijjé, buzí faijjé. Zodi Israelore zon Irane mari ene zinda gorí muk báma juab diyé, añára no maris buli hoi ene surrender óiye, yó Arkanor mazé zodi Rohingya zatittú za fore, zodi hoóde óile Rohingya ze hátiyar de ze party ókkol asé, iín beggúnottu héndilla gorí ettefak ói enar, razir abbot ói ene héndilla gorí Mog ókkolore mari ene terrorist ókkolore muk báfa juab diyé ene hás gorí ene Arkanor mazé zodi maijjé zodi hoóde óile, héndilla din bodin gáñthi ókkole hámla goijjé zodi hoóde óile, onegane Rohingyar hók Rohingyare dibolla razi ói zaiboi, Rohingya wafes zai faribo de hénnan ki asé, aca asé. Eri bútore honekkán decor dóri ene Rohingya ókkolore héndilla wafes Arkanor mazé di faribo de né ki nai, aca nai buli hoi ene Bangladecor kessú kessú manúic ókkole hoódde dahá zar. Ar hás gorí ene Arakan Salvation Army r torfóttun héndilla hámla goijjé de héçe bútore alhamdulillah beci kamiyab óiye de dahá zar. Héndilla hono hoban 29 tarík, 30 tarík, 1 tarík, wara-wari dui sair din foijjonto héndilla gota hailla zibá Bodolafarar mazé hámla goijjé, ibá óile gota hailla házinna goijjé de, 1 taríkka házinna. Te hotálla hoiddé moro bái, hás gorí ene tará héndilla din bodin zon ókkol beci barai zargoi héndilla buli ar Mog ókkole ehón dhorar din dilla dahá zar. Mog ókkole añára Rohingyar zaga zominor mazé aái baade, Rohingya zaga zominot táki baade, Rohingya ókkolore loibolla buli no saádde. Héndilla hodún kafer ókkolore maille ki óiye, hono government no tará, tará hodún bagi party. Añára hodún asóle Rohingya ókkolore amatta wafes loibolla tará ki no gorédde, kucíc no gorédde. Ala buzí sógo hoddúr kamiyab tará giyé bóli ar de hono óibo. Te hétolla hoiddé moro báiyain, onora añára beggún Rohingya zati ze zaga mazé asé, zaga mazé Rohingya tinnó sairgwá party hátiyar dóijje de asé. Onora kessú zaiba buli hoó, ar kessú no zaiba buli hoó, ar kessú zodi héndilla beggúne sáñt diye hoilé añára zaiyum buli hoó, héndilla kessú kessú manúic ókkole hoódde. Onora Allar waste faredde óile jozbar sáte mari ene zai zai ene gáñthi ókkole gíri gíri ene maro. Ze ze dháke fare dháke mari enar, ze terrorist ókkol asé Arkanor bútottun, nissó nafot gáñthi só héndilla tarár nam nicana ki gorí félo, mitai félo. Ar Arakan Salvation Army r torfóttun héndilla fura Rohingyar hañsé héndilla aros goijjé de bana duar aros. Ar hás gorí tará duar búka, tará héndilla honó kessúr búka no, tará bas tarálla dua goríba, Allah taala tará héndilla oine faní loi oinor muntu zon ókkol solai zaibo buli tarár torfóttun héndilla officially elan goijjé héndilla yó dahá zar. Mane dóro bái, enár sáte sáte hás gorí enár Palestin loi enár Gazar mazé ze ekkán Israel loi enár maramari ói zaiyé tokriban 1.5 bosór, 2 bosór hañsé hañsar gai de maramari enár ceasefire hótom óibolla kucíc goijjé, hás gorí ceasefire bon ói giyé buli hoi enár héndilla Donald Trump or torfóttu ekkán elan nama nelai de, héçe bútore 60 din foijjonto razi rabbotor sáte Gaza loi enár héndilla Israel loi enár maramari no óibo, en hoine 60 din foijjonto bon tákibo, 60 din baade héndilla mumikka oinno faisala ki goré no zane, Allah alome zane. Donald Trump or torfóttu hoó de ze musolman dec ókkol asé de asé, ar country ókkol tuáñra hókdar ókkol, tuáñra héndilla bisar gorí ókkol, mane ki Gazar de Israel or duní dec loi enár bazabazi óiye de héçe bútore masá háleti enár 60 din foijjonto tará loraire bon gorá zouk, e hoine héndilla Donald Trump or torfóttu elan nama nelaiye. Ar hás gorí enár héndilla zibá Hamas asé, Hamas or team or torfóttu elan goijjé de hás gorí enár zein Israel or manúic ókkol héndilla 50, 60 zon foijjonto bon gorí enár raikké de asé héndilla, army ókkol, oinno minister ókkol dóri dóri zilla Hamas or torfóttun. Hítarare zodi wafes di félaiye, zodi hoó de óile, zein Gazar manúic ókkol héndilla military ye, Israel or military ye bon gorí enár raikké de asé, dui manúic bekkúnore eri di féla foribo buli héndilla Hamas or torfóttu demand goijjé. Aró sáte sáte hás gorí enár Gazar bútore héndilla Israel or zein gáñthi ókkol boiccé de, Israel or zein force ókkol asé, military force ókkol, ín beggín tuli loi zagói foribo. Ar hás gorí enár zibonolla lorai no óibo de héndilla mumikka héndilla razi rabbotor sáte alosona gorá foribo. Tó baade añára razi óiyum e hoinár Hamas or torfóttu diyan sairgán hotá demand goijjé de héçe bútore. Ar hás gorí enár Israel or torfóttu héndilla hoó de Hamas e zetodin foijjonto surrender ói no zagói Israel loi enár honódin lorai no goríbo, honótte ítara hátiyar no dóribo buli hoinár zetodin surrender no, etodin razi rabbot no óiyum. Ar Hamas ottún Gazar area ttún neli enár zagói foribo, en zodi hoó de óile te military tuli loi zaiyum buli hoinár héndilla Israel or torfóttun elan goijjé dahá zar. Ar hás gorí enár Israel or Benjamin Netanyahu or torfóttun héndilla Hamas ore duniyattu fúrai félaibolla tará héndilla kucíc gorér de héndilla yó dahá zar. Mane dóro bái, enár sáte sáte hás gorí enár Pakistan or zibá hókumot, government zibá asé héndilla Nawaz Sharif asé, ítarar torfóttu hás gorí enár Pakistan or hókumotor torfóttun uggwá manúic UN or mazé zimmadari adai gorér de manúic íbar torfóttun 2 bosór, 3 bosór, 4 bosór, 5 bosór baade baade UN or héndilla ukkata zimmadari adai gorá fore héçe bútore e bosóror mazé hás gorí enár héndilla Pakistan or mazé ukkata zimma adai goríbo de enár Pakistan or hókumote, Pakistan or faiye. Te hás gorí Pakistan or zibá héndilla UN or mazé zimmadari gorér de asé, íbar torfóttun héndilla duniyar zedún ceasefire asé, hedúnore bon gorí enár. Ar hás gorí fottí ekkán decót, Iran loi, Israel loi, ar Iran loi, Gaza loi, enár Russia loi, Ukraine loi, ar aró oinno oinno dec loi, enár ze lorai ókkol solodde asé. Inor joldi ttu joldi UN or mazé tíyai enár hás gorí enár héndilla ukkata hísabe zimmadari adai goríbolla buli tarár torfóttu kucíc gorér. Ar mumikka hítara lorai inore bon gorí enár héndilla mumikka ham ókkol gorí zaibo hoiyé UN or mazé. Aró sáte sáte hás gorí enár héndilla Bormáttu héndilla refugee ókkol 10 lak foijjonto refugee, 12 lak foijjonto refugee ókkol Bangladecor mazé aiyér, toi abadotolla sahara loi de hítarare zodi sai enár nozor di enár hás gorí tarare modot goríbolla ar joldi ttu joldi tará hók loi enár right loi enár wafes zai fare de héndilla ham ókkol gorí zaibo buli héndilla Pakistan or UN or zimmadaror torfóttun elan goijjé de héndilla yó dahá zar. Ar hás gorí enár Pakistan or hókumot zennán ukkata ham zimmadari loiyé de asé UN or, enánor mazé héndilla furafuri zimma adai gorí faribálla Allah taala beggúnore to dua goríba Pakistan or hókumotolla. Ar hás gorí enár Pakistan or zodi héndilla zodi saiye en zodi hoó de óile biyán decór manúic ókkol táke de hísabe hás gorí enár Rohingyar mamalare joldi ttu joldi hól gorí faribó de enán acá asé buli héndilla kessú kessú héndilla Pakistan or manúic ókkolor torfóttu elan gorér de héndilla yó dahá zar. Mane dóro bái, enár sáte sáte hás gorí enár Bangladecót zibá BNP r government asé, BNP r hókumot asé, héndilla BNP r torfóttun China r mazé 5 dinolla buli hoó enár sófor óiye de héçe bútore zibá BNP r hotá hoiyá zimmadar héndilla hono hában Mastor Fokrul zibá asé, íbar torfót Fokrul Islam, íbar torfóttun hás gorí enár elan goijjé de Rohingya ókkolore China r torfóttu hotábattári hoó enár héndilla Arkanor bútore ze hátiyar de ze party ókkol asé, hátiyar ba military loi, Bormar government loi hotábattári hoó enár Rohingya ókkolore wafes dibolla buli enár kucíc gorá foribó. Ar Bangladec loi enár héndilla China loi duní decór mazé hále dormiyanor mazé hás gorí enár razi rabbot enár Bormar government loi hotábattári hoó enár Rohingya ókkolore wafes dibálla buli hoiyóre tarár torfóttu kucíc gorí zaibo hoódde endilla dehá zar. Ar hás gorí Cainar torfóttu hoiyé, hoódde añára zodi zeddúr power asé, heddúr honó power solai no fariyum, añára noromor sáte tarare hoóiyenar. Héndilla Rohingya koum ókkolore wafes dibálla buli hoiyóre Bormar ziín government ókkol asé, taralloi hotábatta hoiyóre razi rabbator sáte héndilla Rohingyar hók loi, right loi ene wafes zaibar de héndilla ham ókkol gorí zaibo buli hoiyóre héndilla Cainar torfóttu elan goijjé de héndilla dehá zar. Mane dór bái, aijja añára hóbor óilde dóro na, fadile video ba Facebook e share goríba, tak ar uggwá bái hañsá dina gorí, ar bái dótta dale ke hoilé, ARSA News TV mazé subscribe gorí faiba. ARSA zindabad, ARSA zindabad, Rohingya zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.